jotono lamsogo ani ketal video funga siri khumni makhang rong nukha hingke bakha tongthokmani no judango haida nokbar sip khai khumni bahai phai tongha nokbar bai baksa hingke angkhe to baja khe sigang yoga khai paigrao aboni pore hingke ani khum ko ekta tongmani amarongno ang jai khalai hingke o khum goreni jora simise baro hingke te kisa color bo tongo ang to sia hingke kaini hanjagoi jebo kaini hingke afrose abuyano sawo omo goreni jora simise baro mane game ke dragon fruit logoi se tongkha ni thaichu bo taklai marken thaikya tola o tongmani lama gandar ba tai deng langsi jerai rao han thangti phaitei khakpai khata taisi hase tola ni tongbara khai bufang amake ani te kisa khum bonong kangke ang muka otono waisho satung manja ruwa waisho muka otono saklo mu otono borok satung manja na wahai deba de khumra kama waisi thangba ke ani ani koyekta stong sujot no khalai jage ba ge bonong ke tono jotoni sinikena baksa to sinikena baksa to sini abo tongkhana ke bokhato ani basaje khayati ke botini tarki tong nani phaijak bini dolrok painani hinai ke tarki arkheno soitan masake omo ke bere o kosom ke chala Soba paija mo suwa omo yo bani besarau na ta nanan nadi ang si serial naya bo si serial naya khamai ma jayasuk serial naijak deba mui songi gelan tabang hingga mono emunti ma hanja khrai amna nasinga tongi jau bana sini tong kata honor tong phai mane ngani sini sakana mono mama ka suku tonte ko ngangke ang mui songgrana ameng thapo yang khoroksa anu marakjak ngke ang gudao epa kobo ready khlai jugali ri pakya ayongna ang bono churo mami songnani bobo aisa usungke sele jago ngke phe helepi paijak tola angke sulti kathang gura khlaijak topi bukisa jawi janai ngka tuisani a sobagira thanggo dawri janani nasingi tongo chungtabo ngke tuisani a bophai sokpai kya athuk motom khari bisa sinai godawo ngka athuk kosom kotor sikang buktin lai kisa se mansu ngke amsuk ngkoya ba amake noko baksa tilangnai je godaw songmani ajaga kisa kalangi thanai ngke tini ni bagai amsung sinai khabani mari kijing song angsuk video flawi malai angbo kadar khalai truba tama khalai abo mari nai bo mari ya bahai ke dinai angbo amsuk wansung mai ko ngke norok ajaga tongke bani channel no subscribe khalai di tei share khalai lai di norok kijing norok ni mari songbai hingke bwskango tam khlaijak ang norok no phunuknai norok ani logi tongkhaisa ang norok logi tongnai hayadiba।